Beaucoup sont torturés par la vision d'un univers à l'abandon, irrémédiablement voué à une solitude glaciale, que même les faibles reflets d'une lueur crépusculaire ne sauraient atteindre. Lesquels sont donc les plus malheureux? Ceux qui ressentent la solitude en eux-mêmes ou ceux qui la ressentent à l'extérieur? Impossible de répondre. C'est un monde de feu où le nuage est rare. Il fait chaud, très très chaud. Le ciel jaune curare draine un vent mauvais qui raconte l'histoire d'un monde disparu, tristement et sans gloire. Voici venu le temps des amours dérisoires. Voici venu le temps des courses effrénées. Voici venu le temps de nos enfants morts-nés. Il n'y a plus d'espoir et plus rien n'est possible. Plus de philosophes pour écrire la Bible de ces temps où il faudra pourtant se résoudre à survivre encore un peu dans ces terres de poudre jaune, sèche et sucrée qui colle aux vêtements. Aimables spectateurs, pour votre bon plaisir, voici quatre femmes qui ne font que languir dans ce monde perdu où la mort sèche guette. Folles, elles tricotent donc de la layette. De la layette sur cette terre nue, si cruellement jaune, où les bébés ne vénèrent qu'un dieu, l'ozone. L'ozone. Mais quel pompeux ce type! Tout est devenu jaune! Je déteste cette couleur! Non mais, ça sent le vomi ce jaune! Je déteste le vomi! D'ailleurs, je
n'ai jamais vomi. Va falloir faire avec, ma chérie. Moi, je m'en fous. J'aime bien le jaune. Enfin, j'aimais bien le jaune avant. Si au moins on pouvait comprendre. Mais non, tout devient jaune. Il doit bien avoir une raison, merde. Bon, jaune, c'est jaune. Ben, et si tu n'as que du jaune, faut apprendre à aimer le jaune, sinon t'es foutu. Et qu'est-ce que tu veux faire d'autre? Qu'est-ce qui s'est passé? On ne sait pas. Il doit bien s'être passé quelque chose, non? C'est la terre. On dirait qu'elle a attrapé la chiasse, la terre. Une chiasse lisse et sèche. J'aimerais bien sortir. Tu crois qu'un jour, nous pourrons sortir? Mais pourquoi faire? Tu veux aller où? Y a nulle part où aller. Partout c'est jaune. La terre jaune, le ciel jaune, l'horizon jaune. C'est vrai que tout ce jaune, c'est déconcertant, tout ce jaune. Dehors. Aller dehors. Ça serait bien dehors. Dehors, c'est la mort. Qu'est-ce que tu en sais? On le dit. Tu me fais rire. Tu as envie d'essayer, toi? Mais qu'est-ce qu'on risque? La vie, pauvre imbécile, la vie, même toute jaune. Ça reste la vie. Non mais quelle vie? Il n'y a pas de vie ici. Nous sommes absentes de la vie. C'est vrai, il n'y en a plus beaucoup en nous de la vie. Je crois même que, un jour, bientôt peut-être, petit à petit, elle va nous ensevelir toute cette poussière jaune, sans qu'on s'en rende compte. Un jour, nous ne pourrons même plus bouger. Alors, nous comprendrons que nous sommes appelés à disparaître. Et nous deviendrons comme des statues de sel, jaunes et dressées dans le désert jaune. Dernière trace de cet être inconvenant, l'homme. Et puis, quand toute cette terre jaune aura fini de sucer le peu d'eau qui reste encore en nous, nos cadavres seront réduits en minables poupées. Exsangues, séchés, vomis pitoyables, que vomira cette terre jaune. Eh ben, bravo pour l'optimisme. Avec toi, on n'est jamais déçus. Ah, mais ce n'est pas sa faute. Elle ne sait pas rester positive. C'est positif. Tu te fous de moi. Positive, ici, dans ce monde où nous survivons, cloués comme des pavillons sur la table d'un entomologiste. Positive. Elle a raison. On dirait que nous sommes punis. Et je veux bien être punie. Mais qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça? Bah rien, justement. Tu n'as rien fait. Comme tout le monde. Ah, on aurait dû. Oui, on aurait dû. Ah non, nous n'avons pas d'excuse. Non, aucune excuse. Allez, hop. Allez. Allez, de l'énergie. C'était quand même... Ben si, moi j'en ai. Ah bon? J'étais à l'usine. Et ce travail-là, ça t'abrutit. Toutes ces heures à répéter un même geste, ça t'anesthésie.
ce monstrueux train-train. Et tout ça pour un salaire qui te permet juste de survivre. Alors tu te sens piétiné. Et parce qu'il te faut essayer de dormir pour récupérer un peu de force pour faire face à la prochaine journée d'usine, tu oublies tout ce qu'il y a de beau en toi. Tout ce qui a besoin de s'exprimer. Et ça pèse. Et ça pèse sur toi tout ce renoncement. Alors, à un certain niveau d'écrasement, tu ne te révoltes plus, tu subis. Tu essayes de te sentir un peu fier parce que tu arrives encore chaque jour à te traîner devant l'horloge pointeuse. Tu essayes de ne pas vraiment sombrer, mais en fait tu subis. Et tu crois que tu essayes de résister, mais en fait tu subis. Ta vie ne t'appartient plus. Tu deviens disponible, ouverte, béante devant ta télé. Et tu deviens obéissante. Tu ne vois rien venir. Parce que quelque part, on a éteint quelque chose en toi. On a éteint ta lumière. On aurait dû ouvrir les yeux, les oreilles. La révolution! C'est ce que nous aurions dû faire. c'est si ça. nous n'avions pas été... si... Oui, fermer les poêles et leur foutre dans la... Qu'est-ce qui t'arrive là? Qu'est-ce qu'elle a? Je dis ça, mais je n'ai jamais élevé la voix. Jamais un mot plus haut que l'autre. Question révolution. Plus inadéquate que moi, y a pas. C'est le moins qu'on puisse dire. C'est vrai. Et si on déconnait, les filles? On pourrait déconner. Ah ben oui. Allez, Enfin une bonne idée. Chanson, quelque chose, on on fait déconne, notre quoi. petit truc à la allez, con. allez. Venez, là. Alors, on se voit. D'accord. Lily, c'est là. Allez. Oui. Voilà, là, c'est ça. Allez, et puis alors, hein, d'accord, hein? Ok, allez. Suivez bien, hein? Voilà. 1, 2, 3, 4. Nous sommes des sœurs dociles, nées sous le règne des machos. Mi fa sol la mi ré mi fa sol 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 ré do. Nous sommes très peu rebelles et peut-être un petit peu débiles. Mi fa sol la mi ré mi fa sol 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 ré do. J'ai vécu ma vie comme une vraie égoïste. Ma vision du monde n'était pas socialiste. À force de vouloir être si arrangeante, j'ai oublié parfois d'être un peu pétillante. 1, 2, 3, 4. Nous sommes des sœurs dociles, nées sous le règne des machos. Mi fa sol la mi ré mi fa sol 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 ré do. Nous sommes très peu rebelles et peut-être un petit peu débiles. Mi fa sol la mi ré mi fa sol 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 ré do. Je n'ai fait que travailler dans mon usine. Et j'en ai eu marre de faire la bécassine. J'ai beaucoup étudié à l'université. Et c'est là que j'ai perdu ma spontanéité. Nous sommes des sœurs dociles, nées sous le règne des machos. Mi fa sol la mi ré mi fa sol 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 ré do. Nous sommes très peu rebelles et peut-être un petit peu débiles. Mi fa sol la mi ré mi fa sol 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 ré do. Oui, sol, sol, ré, do. Pas sol, sol, ça se fait au premier, sol, sol, ré, do. Sol, sol, ré, do. Sol sol ré do. On répète. On n'est pas trop. C'était bien. Ça m'a fait du bien. Du coup, la révolution, j'ai essayé de la faire à ma façon, avec mon cul. Évidemment, ça n'a pas marché. Seul, on n'arrive à rien.
Et ce bruit sans fin, ce bruit qui nous râpe les tympans et nous déchire le cœur. Vous l'entendez, ce bruit? Moi, je n'arrive plus à le supporter. J'ai entendu pire dans ma vie. T'as pas fait l'usine, ça se voit. Quand t'as bossé à l'emboutissage, tu crains plus rien. Bon, t'es un peu sourde, mais question Poucan, tu crains plus rien. Faut faire abstraction. Moi, je ne l'entends plus. Enfin, j'ai décidé que je ne l'entendais plus. Alors, ça devient paisible. Calme. Très calme. Moi, au début, j'avais un truc. Je me chantais une petite musique dans ma tête pour pas l'entendre, ce bruit. Et puis, à force, un jour, elle a pris toute la place dans ma tête, cette musique. Je pouvais plus l'arrêter. Ça faisait une radio qui hurlait au fond de moi. Cette radio, je pouvais pas l'arrêter. Je pouvais plus la débrancher. J'ai connu ça à l'usine. Alors, comment t'as fait? J'ai chanté le bruit, comme ça. Paf, paf, bing, paf, bing, paf, bing, paf, bing, paf, bing, paf, bing. Jusqu'à devenir le bruit. Jusqu'à ce que la radio s'arrête. Et alors? Alors, on s'est retrouvés tous les deux. Le bruit et moi. Oui, ben chacun son truc. Toujours aussi calme. Rien ne bouge. Rien à l'horizon. Le paysage est mort, comme d'habitude. Qu'est-ce que ça veut dire, un paysage mort? Ça veut rien dire. Un paysage mort, c'est un paysage dans lequel rien n'arrive, dans lequel jamais rien ne surgit. C'est ça, un paysage mort. Oui, c'est jaune, c'est brûlant, c'est sec, c'est mort. C'est triste. Quoi donc? Notre monde s'en va et moi, je n'ai rien à dire. Autour de nous, tout s'écroule. Et moi, je n'ai rien à dire. Les mots ne sont plus là. Ou bien peut-être que je n'ai plus envie de les dire. Parler, parler, parler. Non mais pourquoi faire? Tout semble si dérisoire. Tu vois, les gens parfois ils se disent, sur ma tombe je ferai écrire une épitaphe. Quelque chose de bien senti. Quelque chose d'intelligent. Comme un éclair, prêt à déchirer le silence de l'éternité. Et moi, voilà. Rien. Je n'ai rien à communiquer, rien à partager. J'ai vécu. Je vais vivre. Peut-être encore un peu. Je vais mourir. Et pour résumer tout cela, pour résumer la vie d'une femme, ma vie, rien. Je n'ai rien à dire. Ma tombe restera muette. Comme moi. Et parce que je me suis vidée, parce qu'à l'intérieur de moi aussi, c'est tout jaune et sec, condamné à se taire jusqu'à la fin. Oh nous voici, pauvres fantômes,
étant prête à ne laisser aucune trace sur cette planète sèche, comme si nous n'avions pas vécu. D'ailleurs, avons-nous vécu? Bon, finalement, c'est peut-être mieux comme ça. Bah c'est mieux. Ah, c'est mieux, mais c'est triste. Hein. Moi, je ne peux pas me résigner. Ben, il y a peut-être, quelque part, ailleurs, un endroit où il est encore possible de vivre une vraie vie. Oh, mais vous me faites pitié. Vous n'êtes bonne qu'à geindre. Comme si ça avait de l'importance. Votre petite vie. Notre minable petite vie. Le pire, c'est l'ennui. Qu'est-ce qu'on s'ennuie? Oula. Rien à regarder à part tout ce jaune. C'est ennuyeux tout ce jaune. Rien à faire. Juste essayer de gérer cette boule au ventre. Cette boule qui te dévore petit à petit. Nous sommes malades. Malades de tout ce jaune. On a attrapé la jaunisse. Vous pensez qu'il y a un remède? Qu'on peut guérir de ça? Le monde est malade. Et nous faisons partie du monde. Je ne sais plus quoi penser. Je ne sais plus quoi dire. Oh, mais je n'ai plus de mots. Moi non plus. Moi non plus. Qu'est-ce qu'on va devenir alors? Qu'est-ce qu'on va devenir? Je ne sais pas. Je ne sais pas. On ne sait pas. Des années à stagner dans cet univers jaune. Des années vaines et monotones. Des années gaspillées dans ce confinement où personne ne rit. Et tout le monde ment. L'espoir est le tout dernier virus à la mode qui consume à petit feu quand le jaune rôde. Ce monde est bien mort. Et elle ne sombre pas. Jaunis, malades et proches du trépas, ces femmes résistent, fières, toujours fidèles à un je ne sais quoi. En vraies filles modèles. Moi? J'ai un remède. J'essaye de me rappeler le passé. Comment c'était bien avant.
Je crois qu'il y avait des couleurs avant. Pas que du jaune, non. Des couleurs aussi. Quand j'y pense, ça me fait du bien. Ça me fait du frais dans le ventre. Du vent. C'est joli le vent. Du vent frais dans nos ventres déserts. Pourquoi tu dis ça? Nous n'aurons pas eu d'enfants, n'est-ce pas? C'est un sujet tabou. On ne parle pas de ça. Si, moi j'en parle. Parce que... En langage commercial, on dirait improductif. Des idées comme ça passe mieux en langage commercial. C'est ça. Nos ventres sont restés improductifs. De toute façon, ça fait longtemps qu'on a déposé le bilan. tout se sent perdu pour rien. Il aurait fallu... C'est dégueulasse de parler de ça. Tu n'as pas le droit. Et inapproprié. Tu ne peux pas. Je peux! Parce que ça me fait mal, là, dans le ventre, toute cette absence, tout ça. Ma chérie, tu te fais du mal. Et tu nous fais du mal. Mais je m'en fous de vous. Ah ben, c'est sympa. Je ne veux plus enfanter, non mais vous comprenez? Ah oui, bah... C'est vertigineusement vide. Là, pour toujours. Et ça me blesse. Bon, la caverne magique a fermé boutique. On va pas en faire toute une histoire. Ça souffre là. Mais tant mieux. Et c'est moi, hein? Et c'est moi. Moi je voulais. J'aurais pu être une bonne. Une bonne. Pas la peine d'en parler. Tout ça, c'était avant. Autant d'avant. Quand on pouvait encore. Mais on n'a jamais voulu. Tu sais pourquoi? Parce qu'il faudrait être totalement, mais alors totalement dingue pour faire naître des enfants dans ce monde. Avant, on aurait pu. Oui, on aurait pu. Mais regarde par la fenêtre et dis-moi, tu la vois la crèche? Où tu la vois? Tu l'imagines? La crèche toute jaune, dans ce paysage jaune, avec des enfants blêmes qui font semblant de jouer. Tu es cruel. C'est minable de ta part. Minable, Mesquin. Avant, tu n'étais pas comme ça. on n'a pas le droit de parler d'avant. On n'a pas le droit, c'est dans nos règles. Faut croire qu'avant c'était mieux. C'était mieux parce qu'on était jeunes. Avant. On était jeunes, oui. Mais avant, c'était déjà jaune. Avant. Mais que vous êtes bête. Avant. Mais quelle bêtise la jeunesse. Avant. Mais tu avais déjà commencé à crever, même dans ta jeunesse, parce que c'était jaune et qu'il n'y avait pas d'avenir dans cette sécheresse jaune. Bah, maintenant, tu t'offres le luxe de te décomposer. Ici, avec nous seuls. Et à nous, tu oses te plaindre? Tu as le toupet de te plaindre, de nous la jouer nostalgique. Mais si tu voulais rester jeune, il ne fallait pas prendre le risque de vieillir. Personne ne t'a obligé à continuer le cours de cette vie pauvre et sans objet. Ma vie? Tu parles de ma vie? Qui t'autorise à parler de ma vie? Comment peux-tu te permettre? Tu sais quoi de ma vie? Rien. Tu ne sais rien. Mais depuis le temps. Mais je sais tout de toi. Mais chacun sait tout de toi. Tu es transparente, ma pauvre fille, sans mystère, sans secret, un livre ouvert. C'est ça qui est déprimant. Et presque
écœurant. Tu ne sais rien. Rien de ce qui bouillonne en moi, rien de ce qui pourrait éclore là, maintenant, tout au fond de moi. Maintenant Mais c'est trop tard. Tu es piégée, prisonnière de ce corps qui se délabre. Faut faire avec, ma petite, avec tes genoux qui grincent, tes cheveux qui s'effilochent, tes dents qui se déchaussent. Avant, tu aurais pu. Oui, tu aurais pu arrêter ce fol effondrement dans la décrépitude. Maintenant, ta volonté s'est usée dans les décombres de ta vie. Et donc, tu n'as plus l'énergie nécessaire pour stopper le cours de cette vie qui, tu dois bien l'admettre, n'a plus beaucoup d'intérêt. Sa vie n'a plus beaucoup d'intérêt. Et ta vie, notre vie, N'en rajoute pas. Gabriel, ça n'est pas le moment, s'il te plaît. Moment? Mais il n'y a plus de moment. Mais c'est fini tout ça. Il s'est arrêté le temps. Alors tu sais quoi? J'en rajoute. Parce qu'il y a aussi ces douleurs qui chaque jour un peu plus deviennent le centre de tes attentions. Parce que ça fait mal chaque jour un peu plus. Partout, ça fait mal un peu plus. Partout, ça fait mal. Il te faudrait hurler. Ça soulagerait peut-être. Mais voilà. Tu as reçu une bonne éducation. Ça ne se fait pas dans ton milieu. Un peu de tenue, voyons. Crève! Mais avec classe. Avec l'élégance de ceux qui savent. De ceux qui connaissent l'importance de se tenir debout, crucifié, pétrifié dans cet égo puant qui te sert de droiture. Ça va comme ça? toujours aussi gai. Ça m'emmerde vos éternelles plaintes. Et toi, Gabriel, toi qui en plus te permets de donner des leçons. Tu veux quoi, Gabriel? Tu veux qu'on se suicide, c'est ça? Parce que tu n'as plus le courage de vivre? Tu veux qu'on se suicide? Qu'on arrête cette sinistre plaisanterie? Pousse! On ne joue plus! Hein? On dirait que ça te contrarie, qu'on soit toujours vivante, qu'on s'acharne encore à essayer de respirer dans ce cloaque jaune! Tu critiques les autres de ne pas avoir su arrêter le massacre. Mais toi, il me semble que toi-même, tu es bien là. Oh oui, vieilli, mais toujours parmi nous. C'est vrai. Tu ne me sembles plus très jeune. Mais compte tenu des circonstances, encore assez vivante. Toi aussi, tu aurais pu te suicider. Pourquoi pas? Ça peut avoir du panache, un suicide. Ce n'est pas possible. Ah bon? Et pourquoi? Parce que je suis croyante. Croyante. Mais regarde autour de toi. Tu vois, il n'y a plus rien. Alors, en quoi tu veux croire? En qui? Même moi, qui suis vraiment si conciliante, je n'y arrive plus. C'est une question de foi. Mais je crois parce que j'ai envie de croire. Point final. Et moi, je ne crois plus. Parce qu'il y a toute cette merde autour de nous.
Et parce que ton Dieu, il faudrait vraiment que ce soit un sacré psychopathe pour nous faire vivre dans ce néant tout jaune. Et moi, les psychopathes, je n'ai généralement que peu de tendresse pour eux. Un psychopathe? Ah, ça serait rigolo, ça. Tu imagines? Quelqu'un de très croyant. Tiens, on dirait comme une belle sœur. Par exemple, une Janine. Il y a toujours une Janine. Tu vois le genre. La vraie grenouille de bénitier. Le genre qui, jusqu'à son dernier souffle, la mère de jaune jusqu'au cou, chante la gloire de son Dieu. Donc, imagine, elle est morte. Et Janine se présente devant lui, ce Dieu qu'elle a tant adoré. Et, aux surprises, c'est un psychopathe. Il rigole et se fout d'elle. Qu'est-ce que tu fous là, pauvre imbécile? Quoi? Tu crois en moi? Mais même moi, je n'y crois plus. Comment peut-on être aussi conne? Pauvre Tareva. Allez, dégage de là. Non mais, il n'y a pas moyen de discuter avec vous. Vous ne prenez jamais rien au sérieux. Parce que quand tu regardes par la fenêtre, tu trouves que c'est sérieux. Tu trouves que ce monde tout jeune, c'est sérieux. Non, rien de sérieux. Mieux vaut en rire. Ben moi, ça ne me fait pas rire. Peut-être qu'on devient folle. Peut-être que ça rend fou tout ce jaune. Voilà. Je crois que c'est l'eau. Bien sûr, elle est jaune. Jaunâtre, je dirais. Et pourquoi elle est jaune? Hein? Et parce que tout est jaune, normal. Je crois qu'elle nous empoisonne, cette eau. Il y a quelque chose dedans, quelque chose qui nous ronge le cerveau. Ah oui, mais pourtant, il faut bien boire. Alors on boit. C'est à cause de... Bon, elle coule jaune, peut-être, mais elle coule. Pourquoi elle coule encore, cette eau? D'où elle vient? Plus rien ne fonctionne nulle part, tout est gangrené par la poussière jaune, mais l'eau, elle, continue à couler. Elle coule. Elle n'a pas mauvais goût. Elle calme la soif, comme doit le faire l'eau. Mais je crois qu'elle nous empoisonne. Elle coule pour que... Elle coule pour que nous puissions rester... vivantes. Mais, qui a pu avoir l'idée d'un tel cauchemar? Qui a voulu... Vous n'êtes pas drôle. Avant, on était capable de rire ensemble. Aujourd'hui, On ne peut plus rien partager. Vous vous rappelez, au début, on chantait. On arrivait à chanter. c'était au début. On ne savait pas. Alors qu'est-ce qu'on sait de plus aujourd'hui? Pas grand-chose. Puisqu'on ne sait rien, et puisqu'on n'a rien à dire, on peut toujours chanter. Ah non. Oh non! Ah bah non, non, non! Ah non! Ah non, non, moi je suis... Ah non, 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 non! Allez, toi, allez.
Allez, Oh, tu me fais chier. Oh, hop là. oh. Allez, Et oh. Oh. allez, mais avance. Toujours quelque chose. Quelle langue, vas-y. Oh, À toi. j'en Oh. on fait Chier. Oh. on chante. En rythme, hein. 1, 2, 3, 4. Elle coule, elle coule. Oh, on se réveille là. Oh. Bon. Elle coule jaune dans l'enfer de nos vies. Cette eau qui coule jaune et pourtant on survit dans la poussière jaune. Parfois on oublie, mais l'eau coule jaune. Alors on oublie, mais l'eau coule jaune. Alors on oublie, on oublie. Voilà. On peut encore chanter. Ah non. Parler, on ne peut plus. Notre parole aussi a jauni. Nos mots se sont usés. Non, c'est l'envie. On n'a plus envie. Oui, je te parle, c'est jaune. Je ne te parle pas, c'est toujours jaune. Alors, Parce qu'on n'arrive plus à s'entendre. je ne supporte plus d'écouter l'autre. Mais on n'a plus qu'à parler, tout seul, dans son coin. C'est ça. Comme on ne sait pas se taire. Eh ben on parle. C'est ça, il n'y a qu'à parler. Chacune dans son coin. D'accord. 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 Bon, alors. Hé, hop, viens là. Une question. À qui on parle? On ne sait pas. Bah personne, au néant, au rien. D'accord. Il est où ce rien? On ne sait pas. On n'a qu'à dire que c'est au nord. Au nord, c'est vrai. C'est toujours au nord. Et il est où le nord? On ne sait pas. Où est le nord? Bah là où il n'y a rien. D'accord. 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 Ce qu'il faut d'amour pour pouvoir bien sucer un mec. Là, C'est devant dur, vous, tu sais. c'est être Un triste. type D'avoir besoin de ne connaît personne. pas. C'est comme ça qu'on s'en sort de la vie. Pour Il est éviter là, de indépendant, perdre toujours un peu mal à l'aise. Ne rien devoir à J'aurais bien personne. aimé ça comme ça. C'est ma philosophie. Tu sais, Ma nécessaire c'est liberté. On me considère en général sèche, dure. Je crois Alors moi, que je suis obligée de les aimer. mais pas facile. Sinon, je n'écoute pas. Écoutez-moi. C'est moi qu'il faut écouter. J'étais seule, oui, le Et donc soir. toujours Souvent le avec soir, dans un coin de mon moi. salon, je me disais que c'est bien d'être seule. Comme ça, on ne blesse Alors, pas les autres. Écoutez-moi, c'est moi qu'il faut écouter. Je n'ai jamais été aimée. Ouais, finalement, c'est un boulot qui ouvre le cœur. Enfin, moi, ça m'a ouvert le cœur. C'est moi. Et puis, il y a les mots. C'est facile à aimer. Ils n'ont pas de Une pute. et qu'on les suce. Ça ne sert à rien. Difficile à vivre. Écoutez-moi. C'est moi qu'il faut écouter. Et de quoi être en colère? Non. Aujourd'hui, J'ai donc mis je le ne monde à laisse l'abri rien derrière de de ce moi. que je Facilement, pense aucune être mon trace. La idée sueur, d'état. de l'odeur. J'ai raison, la non. misère jaune, Il faut mieux faire travailler. attention aux Je autres. m'appelle parce que je suis très facile à oublier. Écoutez-moi. C'est moi qu'il faut écouter.
J'ai beaucoup aimé. Même Beaucoup d'hommes. bien ici. Alors, fatigant, tous ces hommes ne me font que Ça passer. m'a Ça m'a usé tout cet amour à j'ai traversé la vie. sans retour. Sinon, Sans espoir de J'ai retrouver. traversé la vie. J'ai traversé la vie Comme un fantôme. C'est ça. Et j'ai traversé la vie comme un fantôme. traversé la vie Comme un fantôme. Mais fermez vos gueules! Ce monde est devenu complètement fou. Ce monde est devenu complètement fou parce qu'il n'a pas su écouter le cœur des putes. Mais c'est ça le problème. Qui mieux qu'une pute pour entendre la misère du monde? Qui mieux qu'une pute pour connaître les recoins les plus secrets de l'âme humaine? Qui mieux qu'une pute pour soigner tous les égos malades? C'était nous, les putes, les inconsidérés, qui détenions dans nos sexes conciliants la clé de la guérison de tous les égos malades. C'est étrange. Plus le temps passe, plus votre langage devient grossier. C'est cette promiscuité. Elle dure et ça use. Ça use les mots aussi. Dans tout ce jaune, ils s'appauvrissent les mots. La sève ne circule plus. Ils deviennent blêmes, les mots. Alors, pour nous faire entendre, il nous faut des mots solides et forts, des mots encore vivants, des mots qui n'ont pas été... Des mots qui n'ont pas été usés par nos bouches malades. Des mots comme pute. Pour moi, ça reste grossier, c'est tout. Mais puisque ça vous fait plaisir, je peux toujours fermer mes oreilles. Pute. Arrête. Pute. Pute. Arrête. C'est le mot ou la fonction qui te choque? Hein? Ben, je ne sais pas. Je n'ai même pas envie de savoir. C'est mon éducation. C'est tout. Je n'arrive même pas à le prononcer, ce mot. Ah si, tu y arrives. Bien sûr que non. Je ne peux pas. Tu l'as dit tout à l'heure, je t'ai entendu. Moi aussi, je t'ai entendu. Tu l'as dit. Ah oui, tu l'as dit. C'est pas vrai. Ou alors ça m'a échappé. Tu me méprises, moi, la prostituée, comme tu dis. On peut dire mieux, plus propre, plus sociologique. Moi, la travailleuse du sexe. Mais non, mais ça n'a rien à voir. C'est juste que... Parce que tu crois que c'est facile? Que ça a été facile, ma vie? Il y a une usine. Et puis... On commence. Encore lui. Il y a une usine. Oui. Ah oui. Il y a une usine. On le sait. Et puis... Oui, bah il y a eu l'usine. Oh là là. Ah, c'est pas grave. Mais j'aurais pu. J'aurais pu. Elle s'énerve. Elle s'agite. Elle devient... Mais calme-toi, Angela. Enfin, c'est pas si grave. Si. Mais voyons, un peu de tenue. Merde.
Je l'ai pas dit. Ça? Je le sens. Quelque part, ailleurs, se lève et brille un soleil bleu. Je veux me rouler dans les vagues de ce soleil bleu. Non mais... Angela, allez, arrête de faire la folle. Ça m'angoisse. Il ne faut pas croire que... Car c'est... Là, sur son visage, quelque chose de nouveau, quelque chose d'inquiétant. Une couleur, c'est ça, une couleur. On dirait du bleu. Oui, ça me rappelle le bleu. Plutôt rêver que... Car c'est sur mon visage. Mais bleu. Ça n'existe pas, bleu. Mais qu'est-ce que ça veut dire, bleu? Ça ne veut rien dire, bleu. Pourtant, on dirait bien. Là, quelque chose de différent. Une couleur, peut-être. Non. Vous délirez. Ce doit être la chaleur. C'est ça! C'est la chaleur! C'est cette sécheresse! Ça nous... Mais si, là, sur son visage, quelque chose comme une ombre, quelque chose de joli. Mais rien! Je ne vois rien! Il n'y a rien! Pourtant, là, on dirait. Mais non! Taisez-vous! S'il vous plaît! Si. Là. Du bleu. J'en suis sûre, c'est du bleu. C'est la chaleur! C'est cette sécheresse! Ça nous... Vous le voyez bien! Il n'y a rien du jaune, rien que du jaune. C'est comme ça, ce doit être comme ça, rien que du jaune. Oui, quelque chose de neuf et qui bouillonne en moi. C'est sur mon visage, je le sens. Ça alors, je le rêve, je le sens. Car c'est sur mon visage de pute maquillée, cette marque bleue barbouillée. C'est rigolo. Ça rime. Maquillé, barbouillé. Après le bleu, la poésie maintenant. Oh, quelle créativité. Je ne fais pas exprès. Les mots viennent à moi. Ils sortent de ma bouche sans aucun émoi. Et voici que, perdu au cœur de ce bazar, moi, la pute, je me mets à parler bizarre. Mais... On dirait des alexandrins. Ah oui, c'est ça. Ce sont des alexandrins. Mais tu parles en alexandrin? Qu'est-ce qui te prend? Des alexandrins? C'est quoi un alexandrin? De la poésie. Alors, si je me souviens bien, des vers de 12 pieds. Mais elle ne sait même pas ce que c'est un pied. C'est vrai. De bien des choses, je suis ignorante. Des choses de l'esprit qui sont chez moi stagnantes. Qu'est-ce que ça veut dire, un esprit stagnant? Ça veut rien dire, un esprit stagnant. C'est un euphémisme. Ça veut dire qu'elle est conne. Mais non, mais
Mais pourquoi elle fait ça? Pourquoi elle parle comme ça? Ça me fait peur. Oh. On a tous quelque part ce rêve d'éternel, cette envie débile de croire au Père Noël. Alors, je dois partir, quitter ce monde jaune, errer, souffrir, vivre par-delà les cyclones. Amis du jaune, du glauque et du sec, je vous quitte attendri et sans prise de bec. Chantez-moi quand je serai ailleurs, au-delà du jaune, au-delà de la peur. Chantez-moi, chantez ma vie, ma très pauvre vie. Chantez mon absence sans aucun préavis. Chantez encore mes pitoyables excuses pour l'errance dans ce monde que je récuse. Chantez, chantez au-delà du jaune et du bleu. Ce bleu rêvé par mon esprit tuberculeux. Adieu. Adieu donc, mes aimables compagnes. Je cours rêver fort mon pays de cocagne. Mais tu es folle! Tu veux crever desséché au soleil? C'est ça que tu veux? Laisse-la. Oh. Bah, elle va mourir. Ben, c'est son droit de mourir, pourquoi pas? C'est si simple, mourir. On n'est plus que 3. Fallait pas la laisser partir. Ça sert à quoi de partir si c'est pour mourir? Tu as raison. Partir, ça ne sert à rien. Rester aussi, ça ne sert à rien. C'est devenu silencieux dehors. C'est vrai. C'est étrange, tout ce silence. Je ne comprends pas. Ça devrait continuer à ronronner méchamment, comme toujours. C'est inquiétant. Non, je crois que c'est... Peut-être qu'il est toujours là, ce bruit. Peut-être que nous ne l'entendons plus, peut-être que nous n'entendons plus, peut-être que... Nous sommes fatigués. Alors, à force de... Rester cloué dans cette pièce en attendant l'inattendu, toujours hypothétique accident qui ferait de nous ces femmes miraculées, graciées par erreur, par ce Dieu adulé. Ce sont des alexandrins. Peut-être. Ça me vient sans que je réfléchisse. Bon, je crois qu'il y a là aucun maléfice. C'est un cauchemar. Mais qu'est-ce que vous avez toutes? Toi aussi, tu te fous de moi? Pourquoi? Pourquoi des alexandrins d'un seul coup? Comme ça? Mais qu'est-ce que ça veut dire? Tu ne peux pas parler comme tout le monde. Personne ne parle en alexandrin. Pourquoi? Pourquoi des alexandrins? Et puis je ne supporte pas les alexandrins. Ça me fait du bien. Ça me met du bleu à l'âme. Les mots chantent dans ma tête sans amalgame. Ah, c'est si bon de les dire, ces mots venus d'ailleurs. Ah, ils troublent mes sens et ensorcellent mon cœur.
C'est étrange. Sur elle aussi, sur sa figure rêveuse, je vois des ombres bleues. On y est. Voilà. Les alexandrins, puis maintenant, le bleu. Mais pourquoi pas tant qu'on y est? Non. Pas le bleu. S'il vous plaît, pas le bleu. Mais c'est pas normal, le bleu. C'est inquiétant, le bleu, mais tellement joli. C'est horrible. Qu'est-ce que tu viens de dire? C'est inquiétant, le bleu, mais tellement joli. Répète pour voir. C'est inquiétant, le bleu, mais tellement joli. Il n'y a là, je crois, rien de très impoli. C'est une nouvelle malédiction. Après le jaune, une nouvelle plaie. L'alexandrin compulsif. Ah mais ce monde tout jaune est malade. Ce monde insensé dans lequel nous nous desséchons, ça ne suffisait pas. Il nous faut maintenant subir cette fantaisie du langage, cette morgue, ce pompeux. Mais pourquoi? Mais ça ne sert à rien, les mots. Vous ne savez pas ça? Ça arrête le jaune, les mots. Ça permet de respirer dans cette sécheresse jaune. Non, que ce soit en prose ou en alexandrin, c'est impuissant, les mots. Comme toujours, tu as raison, toujours raison. Oui. Que peuvent nos pauvres mots dans cette prison où nous survivons, condamnés, contaminés? Égarés dans tout ce jaune où nous sommes nés. Dans ce désert, notre parole s'est perdue. En nul lieu, notre voix n'a été entendue. Les deux maintenant, ensemble. Elles se mettent à parler comme... Ce ne sont pas nos pauvres mots qui ont failli. Mais notre parole ici qui s'est affaiblie. À force de croire, nous n'avons rien à dire. En ce monde, nous n'avons plus rien eu à dire. Nous devons maintenant apprendre à nous taire et des vrais mots retrouver en nous l'inventaire. On y est, voilà. Vous allez partir, vous aussi, je présume. Quoi de plus naturel? On parle en alexandrin, et puis on s'en va, dehors, dans l'inconnu, normal. Et puis, vous allez me dire qu'il y a cette empreinte bleue sur votre visage. Donc, c'est logique. C'est le moment d'aller se coinfrer de toute cette merde jaune. Puis on sort, dehors, dans l'inconnu, normal. Et on abandonne ses amis, et alors on meurt, pauvres imbéciles. Nous partons puisque nous sentons qu'on nous ici. Oh, oh, cela vibre mal et empeste le roussi. Pourtant, je dois admettre que nous sommes en présence d'un miracle, inexplicable, comme tous les miracles. Vous, moyennement éduqué, si, on peut le dire, moyennement éduqué, vous vous mettez à parler en alexandrin. Alors que moi, universitaire accompli, ben je ne peux pas. Et je ne sais pas pourquoi. Bah, pour de la poésie du bleu sentir l'arôme, il faut se libérer, ne plus être un fantôme. Et moi, je suis une conne Oh, merci. qui ne veut rien comprendre. Trop éduquée pour comprendre. Ben, c'est à vomir. Vraiment, à vomir. Eh bien, cassez-vous. Puisque c'est ça que vous voulez. Cassez-vous. Oui, nous partons. La joie au cœur vers cet ailleurs. Vivante du jaune, les ardents fossoyeurs. Morte du bleu, les anges annonciateurs. Restez. Restez
reste encore un peu. Mais s'il vous plaît, il ne faut pas partir. Il ne faut pas, voyez, il n'y a pas de bleu sur vos visages. Pas de bleu. Pas de bleu. Et il y avait du bleu sur leur visage. Beaucoup de bleu. Elles sont parties. Et personne ne revient. Bah, elles doivent être mortes. Ah oui, c'est ça. Elles sont mortes. Ou bien... J'aurais pu sortir, moi aussi, si j'avais voulu. Mais je ne veux pas. Ah non. Je n'ai jamais voulu. Non mais, pourquoi sortir? On peut tout perdre si on sort. Il n'y a rien à gagner. Là, dehors, que du jaune. Un océan de merde jaune et sèche. Ben allez-y, connasse. Goiffrez-vous de toute cette merde jaune. Mais foutez-vous-en plein les poumons de cette poussière dégueulasse échauffée à blanc, espèce de pute déraisonnable. Moi, je reste. Fière, propre, et seule. C'est trop facile. On se met à parler en alexandrin, et soudain, on sort. En alexandrin. Non mais ça protège du jaune, un alexandrin. Ben, finalement... Finalement, toute ma vie, je suis restée seule. Triste et seule. Sans enfant, sans sexe, sans tendresse, sans... Et ça continue. Encore. Encore. Encore, je reste seule et abandonnée. Coincée dans ce jaune depuis bien trop d'années. Encore. Je reste seule et abandonnée, coincée dans ce jaune depuis bien trop d'années.
Des mots. Des mots oubliés. Des mots vivants. Des mots bleus, des mots verts. Des mots jaunes aussi. Mais ta gueule! Mais quel pompeux, ce type! Tout est devenu bleu. Je déteste cette couleur. Ça sent le vomi, ce bleu. Je déteste le vomi. D'ailleurs, je n'ai jamais vomi. Il va falloir faire avec, ma chérie. Ah, mais moi je m'en fous. J'aime bien le bleu. Enfin, j'aimais bien le bleu. Avant. Si au moins on pouvait comprendre. Mais non, tout devient jaune. Il doit bien avoir une raison. Merde. Tu t'es encore trompée. Moi? Bah oui, toi! Mais qu'est-ce que j'ai dit? Tu as dit jaune. Non, j'ai dit bleu, c'est ce que je dis quand même. À chaque fois, c'est pareil. Tu nous fais passer pour des imbéciles. Et moi? Eh oui, toi. Ça c'est parce que vous vouliez pas dans la troupe, c'est pour ça. Quoi? Oui, oui, c'est ça. Non mais, tu peux pas faire un peu attention? Bleu, jaune, tu vois la différence? Ben oui, jaune. Eh ben oui. bleu. Eh ben c'est important les mots. Oui, c'est important. Ben oui, c'est important. Eh oui, c'est important les mots. Mais ça va, je sais. Oh, c'est bon, j'ai compris. Oui bon bah reprends. Je reprends. Oui, oui, reprends, connasse. Vas-y. Je le savais. Vous ne voulez pas dans la troupe. Ouais, ça va. Ben oui, Ça va, je reprends. C'est bon, c'est bon. C'est bon, je reprends. Allez. Si au moins on pouvait comprendre. Mais non, tout devient bleu. N'empêche que j'avais dit bleu. Tout devient bleu. Il doit bien y avoir une raison. Merde. Bon, bleu, c'est bleu. Ben, si tu n'as que du bleu, il faut apprendre à aimer le bleu. Sinon, t'es foutu. Qu'est-ce que tu veux faire d'autre? Des mots. Des mots oubliés. Des mots vivants. Des mots bleus,
Des mots verts, des mots jaunes aussi. Des mots pour retrouver le cœur du monde. Ce cœur du monde qui se convulse, vivant. 1, 2, 3 battements. Et puis, ailleurs, sous l'orage, à consulter l'oracle. L'oracle du temps qui passe. Un jour tu partiras, sans laisser de traces. Sans sillon sur la terre, creusé dans le vertige amer du temps qui passe. Un jour tu partiras, sans laisser de traces. Appelé? Qui donc? Partagé? Il n'y a plus d'oreilles humaines et les dieux sont devenus sourds. Alors, tu vois que tu es seul. Pas de peur. La solitude n'est rien tant qu'il reste des mots. Des mots pour dire, des mots pour ne plus se taire. Alors parle, parle camarade, va ton chemin. Là-bas, tu verras une croix plantée dans l'avenir et qui attend bien sage ton goût du revenir. Va ton chemin, camarade. Va! Ta gueule! spectacle avec nous. Merci à la mairie de Buzan, merci au comité des fêtes de Buzan, pour lequel nous avons l'habitude de venir jouer. C'est la deuxième fois, j'espère que ce sera pas la dernière, j'espère que ce ne sera pas la dernière.
Comme vous savez, les artistes sont toujours fauchés. Donc, pour remédier à ça, nous avons eu l'idée de faire circuler 1, voire 2, voire 3 chapeaux par nouveau pour être sûr qu'on va vous prendre du pognon. Donc, si vous voulez bien donner quelques sous pour permettre à ces pauvres gens de retourner chez eux, ça leur permettrait quand même d'avoir un voyage sympathique. Voilà. Je vous remercie de votre accueil. Encore une fois, merci. Le comité des fêtes vous offre un petit vin d'honneur à la sortie pour vous remercier d'avoir été patient. Vous êtes restés jusqu'au bout. Le chapeau! Il arrive, ça y est, moi j'ai commencé. L'essentiel, c'est que